welcome una enter the ogbonge new week again. This one na Sport 24 for inside Obodobo Africa. What we get here today, e go sweet us say any location wey you dey watch us, e go sweet us as you dey there. I'm your midfielder for inside this morning show on the Sport 24. Well, my people, and e go sweet me say less than 24 hours until Super Eagle Falcon train for the World Cup training, and dem come dey ask say for inside Abuja, which person go quickly enter the first female Super Falcon wey go fit quickly reach inside the field of the training ground. I no know if perhaps you go tell me the main ogbonge first female person wey go quickly drop on top of the camp training for inside Abuja. And Adija, well, Gbadamosi in the Nigeria first female boxer wey go dem dey go crown Africa super welterweight champion, wey e hope say im go get one ogbonge title for the next season for this ogbonge year. On top of the matter, Justin Moran, im don talk say dem go offer 3 million per season as im reject the salary, say im go rather work for AS Romans as e reject the matter for inside Sweden for inside Saudi Arabia. And the Nigeria Super Falcon striker Asisat Oshoala don become brand ambassador of the MultiChoice and ogbonge ambassador for inside the MultiChoice wey we know as the GOtv. And himself go dey happy well well for this ogbonge brand ambassador terrier wey dem give am for inside this ogbonge good ambassador. Well, my dear friend Oshoala, big congratulations to you and your ogbonge fans home and abroad for this Millennium Throne stone wey dem give you to another brand new matter for this ogbonge season. Joy don dey belle as Super Eagle don move leg up take climb ladder for the current FIFA tracking wey dem dey at least number 6 now for inside Africa, and dem dey number 31, 39 for inside the world high ranking for inside the state. And I go still like to still congratulate the my own base player wey dem just play recently for inside Nigeria for that championship wey dey really play as the Bendel Insurance Football Club for inside Edo State. More grace able to your dynamite shooting as una don climb, bring the cup come Edo State after 40 something years of experience. I know all sport lovers say at least for now, this one na all the small updates wey we get for inside una. No forget say Nigeria don climb number 6 out of our ranking of the Africa one ladder, and we don dey number 39 of the world high ranking of the world, according to the football FIFA ranking of the world. And we don hear say the First Lady of the Federal Republic of Nigeria go dey host the Super Falcon for the fourth dinner matter for inside Abuja as dem dey prepare make dem take their bow to Australia and New Zealand for the preparation of the World Cup for inside the country. Well, that one na the state of waka 24 Sport wey we get for una on Sport 24 for inside Waka 24 TV for inside Naija. Well, still remain your midfielder on the seat and call it is a go for me. Mind open normally press. I salute una, all those my fans all over the world. I actualize una again and on top of again. Well, you fit listen to us on our live stream on WhatsApp or Instagram, Twitter, or better still, e go fit sweet if Just go straight our Facebook or YouTube. Go listen to us sharply, sharply. Dial on your phone. Please, I know. Waka 24 TV. Sharply, sharply. Me and you go do the make talk, and tomorrow will be another day again for me when I go come to this ogbonge channel wey we go do as the dribble referee of the last man standing and one midfielder and one defender for top of Waka 24 TV for inside Obodo Africa. Remember, this one na one ogbonge sport arena wey we get at Sport 24. I still remain your host on this program, unbeatable referee wey we know, midfielder wey una sabi as Dustin Ukuse Asoma. Na be my name. Tomorrow go be another day again. For me, good night, West Africa. Good night, ancient city of Benin. News, documentary, and tourism. Waka 24.